Hnangv naaic mbuo nduov doqc liuz mbuo daaih daux gaux oc. Ih muonz naaic, ih muonz mbuo baaux nzung nqa'haav. Mbuo baaux nzung nqa'haav jangx mbuo baaux nyei aqv. Mv baac hitv dangh mbuo aengx baaux oc. Hitv dangh mbuo daaih baaux jangx diuh nzung hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz mbuo aengx maaih gaax, maaih mbu'ziex laanh. O, mbuo maaih hietc laanh oc. Hietc laanh aengx caux jienv yiem naaiv. Nziex maaih deix yiem mv buatc mv bei, mv zeiz zien nor, mv norm ziangh hoc nor maaih hietc laanh oc. Liuz mbuo yietc zungv aengx duqv gapv doic daaih yiem naaiv, hoqc nduov borqv jienv doqc mbuo nyei Yaagorpc Sou, borqv jienv mingh yiem naaiv 11, Yaagorpc Sou da'4 zaang nyei 11 yiemc mingh. Liuz mv baac 11 yiemc nor yie mv gorngv aqv, mv baac mbuo doqc jiex mingh liuz mbuo mingh wuov oix gorngv jienv mingh taux yiem wuov 12 wuov yiemc mingh. 11 yiemc nor, hnamv daaih mbuo duqv haiz taux Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai Sou ninh yaac duqv gorngv muonc taux mv deix jauv nyei oc. Daanh mienh nyei jauv fai nduov dingc gorx-youz nyei zuiz fai nyei jauv naaic oc, m'deix naaic ninh gorngv yiem wuov muonc nyei liuz, mbuo hnamv daaih mbuo jiex norm dorngx oc. Jiex norm dorngx se gorngv mbuo haih gorngv nor mbuo gorngv deix nor oc, jiex mingh oc. Liuz mv gorngv nor mbuo yaac daaih yie mbenc nyei nor yiem naaiv 13 yiemc mingh oc. Liuz hnangv naaic, a'hneiv haic zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv nduov yiem naaiv nyormx nyei dorc nziex la'haiz, maaih deix gou la'haiz, maaih deix wuov muoc la'haiz, caux jienv maaih deix youz la'haiz, gorx la'haiz yietc zungv yiem naaiv mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx naaiv nduov Tin-Hungh nyei doz. Yiem naaiv Yaagorpc duqv fiev daaih nyei fienx, mbuo mangc jienv mingh yiem wuov da'2 zaang mangc jienv daaih taux naaiv da'4 zaang nyei dorngx oc. Mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv caux jienv yie koi yiem naaiv ninh nyei sou pin yiem 1800 wuov pin oc, 1800 wuov pin nyei, ninh nyei sou zaang nor yiem wuov maengx bung mingh oc. Liuz mbuo mbienv jiex naaiv bung yiem zaaix jipv fuox wuov gu'nguaaic wuov oc, guaix dauh wuov. Liuz mbuo doqc jienv yiem naaic 11 wuov yiemc njiec. Wuov norm hlo dauh hlo nyei jieqv nyei wuov ninh gorngv, maiv dungx daanh gorx-youz nor wuov oc. Mbuo doqc jienv yiem naaic njiec i kang hlo dauh, muonz mbuo doqc i kang hlo dauh weic zuqc naaiv ninh nangv nyei. Hnamv daaih ninh maaih ganh maaih i, mbuo gorngv taux cou-cou nyei se maaih i nyungc, maaih i nyungc eix leiz. Liuz mv baac ninh nyei mouz deic naaic maaih camv nyungc nyei oc. Liuz mbuo doqc yiem naaiv 11 yiemc mingh. Ninh gorngv taux 11 yiemc wuov, gorx-youz aah! Laanh maiv dungx daanh laanh. Haaix dauh daanh ninh nyei gorx-youz fai dingc gorx-youz maaih zuiz, wuov dauh yaac fih hnangv nyei daanh leiz-latc yaac dingc leiz-latc, se maiv horpc. Se gorngv meih mbuo, meih dingc leiz-latc se maiv horpc, meih ziouc maiv zeiz ei leiz-latc nyei mienh. Meih zoux dingc leiz-latc nyei mienh. 12, kungx maaih nduqc dauh liepc jiez leiz-latc yaac zoux siemv zuiz jien, se Tin-Hungh, dongh haih njoux mienh yaac haih mietc mienh wuov dauh. Wuov nyungc meih ganh ni? Meih zoux haaix dauh? Meih zoux haaix dauh cingx daaih haih dingc meih nyei gorx-youz nyei zuiz? Aengx naaiv Yaagorpc gorngv yiem mv kang nor ninh gorngv taux mbuo mangc jiex daaih wuov oc, mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Lugaa Sou wuov oc, da'6 zaang 41, 42 yiemc wuov oc. Ninh gorngv meih oix zuqc mangc gaax meih nyei m'zing. Wuov meih gorngv meih mingh tengx meih nyei gorx-youz baan la'fapv, meih oix zuqc mangc gaax meih nyei m'zing naaic maaih nqanx ndiangx nor wuov oc. Naaiv maaih eix leiz taux mingh taux naaic norm dorngx mingh oc. Ninh gorngv taux wuov, nduov wuov, yie tov gorngv deix yiem naaiv oc. Yiem naaic ninh gorngv taux mbuo daanh Ziouv, nduov wuov Yaagorpc gorngv taux daanh leiz-latc fai daanh Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc. Fai nduov wuov mbuo dingc gorngv mienh ganh dauh naaic maaih zuiz nor, mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo ganh se zeiz, mbuo ganh se mv maaih zuiz nyei mienh fai oc. Cuotv liuz kungx yie Ziouv Yesu Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv maaih zuiz oc. Mbuo baamh mienh mouz dauh mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu cingx daaih njiec daaih daic weic mbuo. Liuz mbuo mv horpc zuqc dingc mienh nyei zuiz wuov nyungc wuov oc. Se gorngv mbuo yiem naaiv jiu-baang, ninh mbuo maaih nyungc baav dingc naaic se benx hnangv gorngv ninh mbuo dingc jienv, dingc weic bun meih nduov wuov goiv hnyouv fai dingc weic oix bun meih daaih nduov wuov daaux nqaang daaih zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz gorngv dingc ninh mbuo nyei zuiz, gorngv ninh mbuo zoux zuiz naaic za'gengh hnangv haaix nor hnangv nor fai nduov wuov ziqc duqv hnangv haaix nor deix mbuo dingc bun ninh mbuo hnangv hungh jaa dorh mingh wuonx fai dorh mingh daix naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo nyei mv maaih naaic nyungc dingc oc. Liuz mbuo gorngv deix hnangv nor jiex mingh oc, mbuo aengx doqc yiem wuov 13 yiemc wuov. Longc jienv ih muonz mbuo se oix gorngv taux naaiv 13 yiemc mingh. Liuz 13 yiemc naaiv ninh gorngv taux, gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! Meih mbuo ih hnoi fai njang hnoi, yie mbuo, mv zeiz, naaiv yie doqc gau ninh wuov, gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, ih hnoi fai njang hnoi, yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx nyei saeng-eix duqv leiz. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv, aengx mitc mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac-maux, yietc zungv se orqv haic. Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux nyei haaix nyungc kuv sic, ninh yaac maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, ih muonz yie mbuo aengx laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo maaih ziangh maengc yiem naaiv norm baamh gen, aengx duqv yiem naaiv taan sienx fim. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yiem naaiv dorh meih nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh taan laanh nyei sienx fim, bun yie mbuo haih hlo yaac zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh meih, haih nitv fatv Ziouv nyei waac dorh daaih longc weic tengx yie mbuo, bun yie mbuo hlo hlang jienv faaux benx domh mienh, bun yie mbuo haih hnangv Ziouv nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih muonz yie mbuo qiemx zuqc yiem naaiv aengx doqc naaiv Yaagorpc Sou, yie mbuo aengx qiemx zuqc hiuv naaiv Yaagorpc nyei kuv fienx, bun yie mbuo hnangv haaix nor daaih longc yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc, dongh wuov jaax lungh ndiev ninh njaaux taux mv deix, dongh wuov meih nyei naamh nyouz zipv meih sienx kaux meih wuov deix. Ih zanc yie mbuo aengx dorh daaih zorpc yiem naaiv laanh, dorh daaih orn laanh nyei hnyouv, yie mbuo juangc jienv taan, juangc jienv muangx meih nyei kuv doz yiem naaiv norm ziangh hoc. Yie mbuo fungx nzengc bun Ziouv dorh yiem naaiv yie mbuo doqc mv deix Yaagorpc nyei fienx naaiv, yie mbuo oix hiuv, oix mengh baeqc. Tov Singx Lingh yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, tengx yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, dorh yie mbuo nyei m'zing zieqv duqv meih nyei zien leiz, dorh yie mbuo nyei m'normh haih muangx duqv mengh baeqc meih nyei zien leiz, dorh yie mbuo nyei hnyouv haih daaih zaangh meih nyei kuv doz-leiz yiem naaiv, dorh yie mbuo nyei m'nqorngv-faamv daaih hnamv meih nyei zien leiz yiem naaiv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yiem norm ziangh hoc yie mbuo doqc jiex daaih, ih zanc yie mbuo oix gorngv wuov deix meih nyei waac, taan deix meih nyei waac yiem yie ganh, yaac maiv maaih cong-mengh, dongh wuov yie mbuo corc mv ndongc mv deix gorx-youz doic yiem naaiv muangx jienv nyei mienh, mv baac meih longc yie, tengx yie, dorh yie, zoux fin-saeng njaaux yie, haih porv mengh meih nyei waac yiem naaiv, bun mv deix mienh muoz zieqv duqv meih nyei leiz, zieqv duqv meih nyei waac, bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, yaac tengx yie ganh yaac haih duqv bieqc yie nyei hnyouv, tengx yie ganh nyei sienx fim hlo faaux, tengx mv deix mienh muoz nyei sienx fim hlo faaux. Naaiv norm ziangh hoc meih ganh longc nyei nzuih, maiv dungx bun yie aux, maiv dungx bun yie gorngv pien meih nyei waac, meih bun yie gorngv ziangx gorngv zuqc meih nyei waac. Dongh haaix norm dorngx maiv horpc zuqc gorngv wuov, tov meih dangv jienv bun yie gorngv cuotv. Dongh haaix norm dorngx gorngv daaih haih bun yie mbuo bieqc hnyouv, haih yungz duqv yie mbuo nyei lingh wuonh, tengx duqv yie mbuo wuov, Meih dorh jienv yie gorngv haih zuqc. Ziouv aac, yie fungx bun Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv meih Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv daaih mangc oc. Ih muonz mbuo zorqv daaih, yie zorqv daaih naaiv kang Ging-Sou, yie zorqv daaih benx i norm qorng fai i nyungc mouz deic oc. Naaiv mbuo buatc taux ninh maaih camv norm dorngx gorngv camv nyungc nyei. Se gorngv mbuo mangc muonc mingh nor, ninh maaih gorngv camv norm dorngx, gorngv camv nyungc jauv bun mbuo, mbuo dorh daaih longc yaac maaih camv nyungc jauv nyei oc. Baac mbuo nduov dorh daaih gorngv cou-cou nor se maaih i nyungc jauv oc. Ih muonz nyei hoc-dauh naaiv ei jienv naaiv Ging-Sou nor gorngv maiv dungx bungx waac-maux gorngv njang hnoi nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo yie cuotv norm hoc-dauh gorngv, meih nyei kuv doic, yie mangc dorngc mingh oc, yie mangc dorngc mingh, mv zeiz. Bungx waac-maux fai hnamv taux hoz nqaang nyei sic oc. Mbuo gorngv bungx waac-maux fai hnamv taux hoz nqaang nyei sic, dongh ih muonz mbuo buatc taux mv deix Ging-Sou nyei mouz deic naaiv oc. Liuz, da'yietv nyungc, da'yietv nyungc mbuo buatc taux baamh mienh bungx nyei waac, baamh mienh bungx nyei waac-maux oc. Naaiv Yaagorpc gorngv taux mbuo baamh mienh bungx nyei waac-maux. Mbuo buatc taux ninh gorngv hnangv nor, yiem gu'nguaaic wuov ninh gorngv taux daanh leiz-latc fai daanh dingc daanh gorx-youz fai dingc gorx-youz nyei zuiz. Liuz aeqv, njiec taux ga'ndiev wuov ninh gorngv, dongh deix mienh naaic oc, ninh gorngv naaiv ninh gorngv borqv jienv daaih oc, ninh gorngv taux dongh mbuo gorngv deix waac nyei mienh naaiv, naaiv oc, mbuo gorngv deix waac nyei mienh naaiv ninh mv daan kungx gorngv deix hnangv, ninh aengx gorngv taux nduov ih hnoi njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv mingh wuov, zoux nyungc zoux nyungc hnangv mbuo hoqc jiex daaih, mbuo gorngv jiex daaih yiem wuov da'yietv mbuo yiemc daaih wuov oc. Mbuo gorngv taux mbuo, ninh mbuo nduov maiv hnamv taux hoz nqaang nyei hnoi naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh naaic mingh haaix ndau oc. Mv hiuv duqv mbuo ganh yiem haaix, yie yaac mv hiuv yie yiem haaix. Hnangv a'cingx yie caux ndau dauh ga'naaiv nduov muoz-maac naaiv oc. Ninh gorngv, ninh gorngv ninh gox aqv, hnangv nor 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 oc. Yie gorngv, gox aqv, mv baac mbuo mv hiuv lorqc. Yie gauh gox ninh, fai ninh gauh gox deix yie, yaac mv hiuv oc. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo gorngv taux mv hiuv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv hiuv duqv mingh haaix, taux haaix, mingh naaic mingh haaix naaic mbuo zungv hiuv, taux haaix naaic mbuo zungv hiuv. Weic haaix diuc mbuo mv hiuv? Mv hitv mbuo yiem naaiv gorngv jienv waac, mv baac aav dangh mbuo yietv cuotv naaiv điện thoại mingh, mv hiuv duqv meih hnangv haaix nor, yie hnangv haaix nor, mbuo hiuv nyei fai? Mv maaih dauh hiuv oc. Mv maaih dauh hiuv mbuo nyei maengc naaiv ninh hnangv haaix nor mingh. Liuz aeqv, Yaagorpc cingx daaih gorngv ninh mbuo dongh deix mienh naaic mbuo sienx, ninh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, duqv benx ninh mbuo Yesu Giduc nyei biauv zong mienh. Wuov deix mienh naaic ninh mbuo mv jangx zaaic Tin-Hungh, mv jangx zaaic Tin-Hungh nduov bun daaih nyei maengc naaic gengh hnangv Yaagorpc gorngv naaiv hnangv miev nyei biangh nor oc. Hnangv miev nyei biangh, hnangv mouc nor. Aav dangh hnangv nduov buonc, nziaaux buonc naaic ninh mingh oix mingh haaix naaic mingh aqv. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo mangc mv buatc. Liuz Yaagorpc cingx daaih gorngv ninh mbuo bungx waac-maux gorngv, ih hnoi mbuo oix mingh haaix norm norm mungv, mingh haaix, mingh taux wuov zoux saeng-eix 1 hnyangx fai 2 hnyangx fai 3 hnyangx, zoux butv zoih daaih weic tengx mbuo oc. Liuz aeqv, hnangv hmuangx mbuo gorngv taux mv bangc Tin-Hungh, mbuo bungx nyungc waac-maux nyei mienh naaic, ninh mbuo mv bangc Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux ninh mbuo mv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc, mv baac ninh mbuo mv jangx zaaic ninh mbuo nyei maengc naaic. Ninh mbuo daaih laaic duqv yietc liuz yiem naaiv hnangv. Maaih haaix nyungc eix leiz taux gorngv yietc liuz, mbuo nyei maengc naaiv mv haih yietc liuz yiem naaiv. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo ziangh duqv, mienh ziangh duqv ndaauv jiex wuov deix wuov, mbuo gorngv ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaah daaih nyei mienh nor, yiem mbuo naaiv ziex ziex norm guoqv ninh mbuo bun nqoi nyei oc. Mv baac yiem zuqc mbuo naaiv bung nduov wuov Esie fai Châu Á naaiv bung naaiv nyei mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic, kungx cih cuotv wuov I-Benv caux wuov Singapore fai wuov norm deic-bung nyei mienh naaic hnangv oc. Liuz aeqv, m'deix naaic, m'deix deic-bung naaic hnangv. Liuz aeqv, cuotv mingh naaic wuov deix naaic, mbuo yiem naaiv Châu Á fai yiem naaiv Esie nyei mv bung nyei mienh naaiv, yietc zungv naaic nyei maengc naaic, ninh mbuo gorngv yangh 60 naaic mingh taux 65 nyei dorngx hnangv. Mbuo nyei maengc naaic ziangh duqv ndongc naaic ndaauv hnangv. Ninh mbuo funx daaih zong baengh nyei mienh oc, zong baengh nyei mienh. Liuz aeqv, yiem wuov jiex ninh mbuo gorngv Yu^lopc fai Châu Âu wuov bung wuov oc, m'deix naaic m'bung naaic ninh mbuo ziangh gauh ndaauv deix, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo dingc daaih gorngv ziangh gauh ndaauv deix, yiem 65 mingh taux 70 nyei dorngx hnangv. Naaiv naaic ninh mbuo funx daaih zong baengh nyei wuov nyungc mienh hnangv. Mv zeiz gorngv se maaih dauh baav naaic ninh ziangh duqv 100 lengh deix hnyangx, maaih dauh baav yaac ziangh mv taux naaic, 40 fai 45 nyei dorngx aeqv, ninh daic mi'aqv oc, ninh mv maaih mv yiem mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv naaic, nduov wuov yiem wuov huaav Châu Mỹ wuov bung nyei mienh naaic fih hnangv nyei, ninh mbuo ziangh duqv ndaauv haic daaih hnangv naaic hnangv, 70 mingh lorz 75 nyei dorngx. Naaic se mbu'ndongx wuov nyungc oc. Ninh mbuo zaah daaih gorngv maaih deix ndaauv deix, maaih deix nangv deix nor, ninh mbuo zorqv ndaauv deix sor daaih, zorqv nangv wuov deix cuotv mingh deix liuz duqv mbuo naaic hnyangx hnangv. Liuz dongh deix maengc naaic, mbuo ziangh duqv ndongc naaic ndaauv hnangv, aeqv, mbuo mv maaih yietc liuz nyei maengc, mv maaih yietc liuz nyei maengc. Liuz aeqv, Tin-Hungh, Ziouv Yesu ganh, maanc gouv maanc doic nyei Ziouv, maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh, ninh mv haih daic, ninh mv haih mingh haaix nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mv haih hnangv mbuo nor, ih hnoi ziangh jienv naaiv, njang hnoi mv hiuv nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo nyei baamh mienh nyei maengc naaic duqv ndongc naaic ndaauv hnangv. Liuz aeqv, mbuo nyei, mbuo zungv dongh ndongc naaic ndaauv naaic, mv baac mbuo zungv mv hiuv. Mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mingh duqv taux haaix. Mbuo haaix dauh gaamv gorngv yie ziangh duqv 60, 70, 80 nyei fai? Mv haaix dauh gaamv gorngv oc. Liuz aeqv, mbuo naaic, ninh cingx daaih gorngv mbuo mv hiuv mbuo nyei maengc naaic aeqv, ninh mingh duqv taux haaix. Yaagorpc cingx daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo mv zuqc bungx waac-maux gorngv dongh deix sic naaic. Ih hnoi mbuo oix mingh haaix norm dorngx, mingh haaix, zoux haaix nyungc, liuz aeqv, duqv haaix nyungc, duqv haaix nyungc leiz daaih tengx mbuo yiem naaiv mingh taux mbu'ziex hnyangx oc. Mbuo buatc taux hungh jaa, mv hiuv duqv ganh norm hungh jaa mv bei oc, mbuo nyei guoqv zaangc nyei hungh jaa naaiv, hnangv ih hnyangx naaiv ninh mbuo kov gorngv mingh taux wuov 35 hnyangx. Ninh mbuo gorngv yiem naaiv mingh taux 35 hnyangx nor, mbuo oix zoux nyungc-nyungc zoux taux ziangx mingh oc. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo oix zoux taux ziangx mingh. Mv baac dongh wuov ninh ziangh jienv dauh jien naaic, ninh dongh ninh gorngv cuotv joux waac dauh jien naaic, ninh zungv hiuv duqv njang hnoi fai eix dangh wuov norm ziangh hoc naaic ninh zoux nyungc. Ninh butv baengc liemh zeih daic nyei fai, fai ninh mingh haaix, baac ninh gorngv mingh taux naaic mingh oc. Naaiv se benx baamh gen nyei mienh bungx nyei waac-maux. Liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, mbuo baamh mienh nyei maengc naaic nangv haic, mbuo mv horpc zuqc bungx deix waac-maux mingh ndongc naaic go nyei aqv. Mbuo bungx naaic naaic, bungx naaic deix waac-maux naaic meih mbuo mangc mv buatc mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih zoux mv duqv taux naaic. Nor mbuo benx hnangv Ziouv Yesu gorngv, wuov Yaagorpc gorngv setv mueiz naaiv ninh gorngv naaic mbuo maaih zuiz oc, weic zuqc mbuo zoux daaih naaic mbuo zoux mv duqv nyei aqv, mbuo zoux mv taux naaic nyei aqv, mbuo nyei maengc naaic zoux mv taux naaic nyei aqv. Se gorngv meih zoux duqv taux naaic nor longx jiex aqv, baac meih zoux mv duqv taux naaic, nziex meih nyei maengc naaic ziangh mv mingh taux naaic nyei aqv. Meih bungx deix waac-maux naaic, i buo hnyangx fai zoux saeng-eix zornc duqv mbu'ziex ziex nyaanh, baac meih kungx hnangv nor gorngv hnangv, baac meih liemh wuov zungv daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, yie oix mingh zoux saeng-eix. Ih hnoi Tin-Hungh ceix bun yie maaih gaux ih hnoi, njang hnoi Tin-Hungh ceix bun yie aengx duqv hnangv haaix nor nor, yiem daaih sueih jienv zoux mingh oc, sueih jienv zoux jienv mingh. Da'nyeic nyungc, naaiv mbuo mingh mangc taux wuov baamh mienh nyei maengc nyei jaax-zinh. Liuz yiem wuov Cong-Mengh Waac mbuo caux jienv yie kuaai deix, mbuo mangc taux baamh mienh nyei wuov maengc nyei jaax-zinh ninh hnangv haaix nor oc. Mbuo daaih kuaai deix naaiv Cong-Mengh Waac, a'hmuangx mbuo yaac mingh doqc taux Cong-Mengh Waac nyei. Ih muonz mbuo aengx daaih kuaai naaiv Cong-Mengh Waac caux jienv yie doqc mangc gaax oc. Cong-Mengh Waac 21 zaang da'yietv yiemc, 27 zaang oc, da'yietv yiemc. Yiem naaiv sou-pin 950 wuov pin, 900 hnangv oc, mv zeiz 1000 oc. 950 wuov pin nyei yiem wuov, mbuo nyei sou yiem wuov mbu'ndongx wuov oc, yiem mbu'ndongx wuov yiem zaaix pin yiem mbu'ndongx wuov. Liuz 27 hlo nyei wuov oc, mbuo mangc buatc da'yietv yiemc nor, mbuo muangx gaax yie doqc, mbuo muangx gaax oc. Ninh gorngv, maiv dungx bungx waac-maux gorngv njang hnoi nyei sic, weic zuqc meih maiv hiuv duqv yietc hnoi yietc hnoi oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv dungx bungx waac-maux gorngv taux njang hnoi nyei sic. Njang hnoi yie oix zoux naaiv, oix zoux wuov. Liuz mbuo zungv hiuv duqv hnangv jiex gorngv daaih mbuo, mbuo zungv hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic mingh taux njang hnoi fai mv taux. Mbuo sienx Yesu Giduc mienh, mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic, njang hnoi naaic mbuo mingh duqv taux fai mv taux mbuo yaac mv haih hiuv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv norm dorngx. Dongh mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo daaih laaic duqv ninh mbuo mv haih, ninh mbuo nyei maengc naaic mv haih mingh haaix, yietc liuz ziangh jienv nyei. Dongh yiem naaiv baamh gen nor orv sin nyei maengc naaiv oc. Orv sin mv diuh mv douc nduov. Mbuo tauv, maaih jienv qiex tauv yiem naaiv, mbuo maaih jienv norm orv sin naaiv oc. Orv sin naaiv ninh mv haih nduov yietc liuz yiem. Meih nyei lingh wuonh naaic yietc liuz yiem hnangv. Liuz aeqv, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei orv sin naaic ziangh duqv mbu'ziex hnoi hnangv, jang mbuo gorngv nor wuov oc, gorngv faaux gorngv njiec nyei. Dongh naaic deix, naaic deix nduov orv sin naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh taux, maaih mingh duqv mbu'ziex hnoi, mv baac mbuo gorngv bung waac mingh wuov jiex ndaangc wuov ndaangc mingh oc, lamz jiex wuov ndaangc go go nyei mingh oc. Liuz, naaiv mbuo buatc taux da'nyeic kang mbuo oix gorngv taux nyei se horpc zuqc bungx nyei waac-maux, horpc zuqc bungx nyei waac-maux, yiem wuov 15, mbuo mangc yiem wuov 15 wuov yiemc taux 16 yiemc wuov. Yaagorpc gorngv hnangv nor oc. Ninh gorngv, meih mbuo horpc zuqc gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac se yietc zungv se maiv horpc, se orqv haic oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem 15 wuov yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, Yaagorpc gorngv, meih mbuo horpc zuqc gorngv haaix nyungc nor? Horpc zuqc gorngv, ih hnoi yie mbuo nyei maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv nor, yie mbuo zoux duqv naaiv nyungc nor, ziangx mi'aqv nor, ziangx aqv. Yie louc nduov wuov, m'sieqv dorn gorngv, nduov wuov, ndau-lauh naaic gong oc, mbuo zoux gong daaih nor, ninh gorngv taux, gorngv njang hnoi, ih hnoi naaiv zoux ziangx mingh njang hnoi, nduov wuov oix zuqc gaanv jienv zoux ziangx, njang hnoi mingh zoux ganh nyungc. Yie gorngv, zeiz nyei. Mv baac hnangv se gorngv meih gaanv jienv zoux ziangx nyungc nor, njang hnoi se gorngv meih daaih mv maaih maengc nyungc, meih haaix nor zoux? Njang hnoi meih zuqc liemh mv duqv zoux naaic deix nyei niaa. Ih hnoi meih longc qaqv nyei zoux, zoux gorx ziangh zuqc wuov, yie maaih eix leiz yie taux hnamv taux nor gorngv, mbuo kungx hnamv jienv naaic deix gong zoux hnangv, mv hnamv taux Tin-Hungh nyungc waac. Mv hnamv taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo kungx hnamv jienv naaic zoux jienv mingh hnangv, zoux dangh meih nyei qiex naaic, meih kouv daaih, meih zungv mv duqv ziangh nyei naaic aqv. Mv zeiz laaix haaix nyungc, laaix mbuo ba'laqc zoux kouv jiex ndaangc mingh. Liuz aeqv, yie dangh bueix jienv qiex liemh zeih dangx mingh oc. Yiem naaiv yie mbuo naaiv deic-bung naaic, mv hiuv duqv se zoux gong fai nyanc ga'naaiv fai hnangv nor mbuo mv hiuv. Baac maaih ziex dauh naaic bueix jienv ndau ninh ganh, hitv dangh ninh ganh ndamv muonz ndamv seix mv duqv ziangh haaix mingh mv bei oc. Jaa-ndorm mienh mingh taux buatc ngaengc mi'aqv hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic daaih hnangv nor oc, mbuo mangc mv buatc ninh. Liuz mbuo longc qaqv zoux kouv kouv nyei, zoux bun mbuo kouv gorx jiex ndaangc mingh, m'nqorngv-famv, zoux gong nduov mv hingh, mba'nziu zoux gong mv hingh aqv, ba'laqc sin zaangc ba'laqc kouv jiex ndaangc mi'aqv. Bueix jienv nzaaux liuz sin oc, nzaaux wuom-jorm, maaih deix naaic nzaaux wuom-jorm nzaaux liuz, ninh ziangh zuqc wuov nziaamv hlaang forngc nqorngv, bueix jienv nziaamv hlaang forngc nqorngv, zoux wuov ndamv muonz ndamv seix mingh mi'aqv oc, mingh mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv se gorngv mbuo bungx naaic deix waac-maux gorngv taux deix jauv nor, liemh njang hnoi hnangv mbuo zungv zoux mv taux mi'aqv oc. Yaagorpc gorngv naaiv mbuo maiv horpc zuqc hnangv nor, maiv horpc zuqc hnangv nor bungx deix waac-maux. Mbuo oix zuqc gorngv, ih hnoi Tin-Hungh bun yie maaih maengc nor, yie zoux duqv mbuoqc haaix nor, yie zoux duqv mbuoqc wuov. Tin-Hungh nyei fuqv bun yie duqv haaix, mbuoqc haaix nor duqv mbuoqc wuov gaux aqv. Njang hnoi naaic yie mv hiuv aqv. Ih muonz yie duqv yiem naaiv longc deix ga'naaiv, ih muonz yie duqv yiem naaiv, wuov zoux, ih hnoi yie zoux yietc hnoi taux hmuangx, yie duqv deix ga'naaiv daaih yiem naaiv longc, duqv deix ga'naaiv daaih yiem naaiv nyanc. Liuz, yie duqv zoux mv norm dorngx ziangx mbuoqc naaiv mi'aqv. Njang hnoi naaic, meih bun yie maaih maengc nor, yie aengx yiem naaiv aengx zoux jienv mingh hnangv. Yie mv hiuv aqv oc. Mingh wuov douc naaic yie mv hiuv aqv. Weic zuqc mbuo mv hiuv mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz mbuo horpc zuqc bungx nyei waac-maux se gorngv taux Ziouv bun yie maaih maengc yiem naaiv baamh gen nor, yie daaih hnangv nor zoux jienv mingh oc. Zoux jienv mingh, mv mauv jienv mingh, nduov mv zorqv nzengc yie nyei maengc dorh mingh bun nzengc deix ga'naaiv gunv yie oc. Maaih leiz taux mbuo mv zorqv deix ga'naaiv daaih gunv nzengc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bungx waac-maux ih hnyangx mbuo njang hnyangx mbuo oix zoux taux duqv nor, mbuo zoux mv duqv wuov hnoi nor mbuo ndortv hnyouv oc. Mbuo ndortv hnyouv, nzutc baav naaic mbuo zoux jienv mingh mv baac ninh daaih mv duqv wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo nyei maengc corc yiem nyei mv baac mbuo zoux gorn mv ziangh naaic mbuo ndortv hnyouv oc, mbuo ndortv hnyouv. Hnangv gorngv mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo zoux duqv ziangx, oix bun mbuo duqv dongh duqv wuov mbuo hnamv mbuo mauv jienv oix zoux m'deix fuqv naaic, mbuo oix duqv oc, mbuo oix duqv. Se gorngv mbuo bungx fungx nzengc bun Ziouv. Naaiv Yaagorpc gorngv naaic mbuo mv horpc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv horpc zuqc gorngv, mv baac mbuo horpc zuqc gorngv nyei, se mbuo oix zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nzengc. Daaux nqaang daaih fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nzengc. Fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, gorngv, Tin-Hungh bun yie maaih maengc, ih hnoi zoux taux njang hnoi, zoux taux nqaang hnyangx, Tin-Hungh bun yie nyei qaqv, bun yie maaih qaqv zoux jienv mingh. Daux gaux mbuox Tin-Hungh, fungx nzengc bun Tin-Hungh. Liuz da'yietv, mbuo gorngv taux Ziouv zoux nyei sic, mbuo bungx nyei waac-maux. Baulo gorngv mbuox mbuo, meih mbuo horpc zuqc bungx nyei waac-maux se, mbuo gorngv taux da'nyeic kang mbuo gorngv bungx taux waac-maux. Da'yietv kang mbuo gorngv taux da'nyeic kang nyei da'yietv norm, mbuo gorngv da'yietv norm eix leiz, gorngv mbuo horpc zuqc bungx nyei waac-maux se hnangv haaix nor. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 17 yiemc, mbuo caux jienv yie kuaai daaih mangc gaax oc. Tov zuiz, da'nyeic oc, da'nyeic Ko^lin^to oc. Da'nyeic Ko^lin^to 10 zaang 17 yiemc. Yiem wuov sou-pin 1711 wuov pin oc. Yiem ga'ndiev mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz. Mbuo norm mbuo nanv mbuo nyei sou nor yiem mbiaauc jieqv wuov buoz. Yiem wuov ga'ndiev juoqv wuov oc, yiem jienv juoqv wuov, yiem nitv jienv juoqv naaiv oc. 11 yiemc, 17 yiemc oc. 10 zaang da'nyeic Ko^lin^to fienx, 10 zaang 17 yiemc. Ninh gorngv hnangv naaiv, mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix bungx waac-maux, oix zuqc bungx waac-maux gorngv taux Ziouv zoux nyei sic. Mbuo bungx waac-maux gorngv taux Ziouv zoux nyei sic, mbuo bieqc hnyouv nyei haah? Mbuo bungx waac-maux naaic, maaih deix mbuo zungx jienv daamv, zungx jienv daamv gorngv, zungx jienv daamv gorngv daaih, maaih deix naaic gorngv daaih haeqv mienh ziangh wuov sienx Tin-Hungh daaih. Naaic ninh mv zeiz gorngv gorngv-baeqc fai ninh mv zeiz gorngv haaix nyungc, mv baac ninh gorngv taux wuov yietc nyungc setv mueiz nyei hnoi. Ninh gorngv taux yietc nyungc setv mueiz nyei hnoi, ninh gorngv setv mueiz Tin-Hungh oix dingc zuiz, mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc mietc nzengc fai oix zuqc nduov douz buov nzengc. Liuz wuov zanc yie mbuo haiz nor, ninh mbuo gorngv dingc wuov hnyangx-daauh oc. Mbuo ih jaax nyei ziangh hoc mienh zunh kuv fienx, nduov mienh bieqc hnyouv daaih zunh kuv fienx naaic, mienh mv gorngv taux norm ziangh hoc aqv. Wuov jaax yie mbuo sienx nyei ziangh hoc wuov, ninh gorngv 2000 hnyangx Ziouv Yesu daaih aqv. Yie mbuo wuov hnyangx 99 hnyangx, hnangv naaic nor sienx daaih ga'hnyangx Ziouv daaih nor, yie mbuo a'hneiv nyei duqv caux mingh caux Ziouv yiem aqv. Oc, naaiv ninh mbuo bungx naaic deix waac-maux gorngv nqa'haav laai nyei sic, haeqv yie mbuo bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Se gorngv maaih deix naaic mv gorngv naaic nor, daaih mv maaih Tin-Hungh, taux ih zanc sutc baav daaih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh. Yiem norm qangx naaic maaih camv nyei. Yiem 94 wuov hnyangx dienx taaih cuotv daaih, mbuo Iu-Mienh dienx taaih cuotv, ninh mbuo bungx muangx haiz gorngv taux ninh mbuo wuov norm ziangh hoc yie mv nangc jangx nyei aqv. Liuz ninh mbuo bungx cuotv daaih, yie mbuo muangx naaic dienx taaih naaic yaac gorngv taux oc, gorngv taux naaiv mbuo mangc mv buatc nzutc baav 2000 hnyangx Ziouv Yesu daaih dorh mbuo lungh ndiev mienh cuotv naaiv baamh gen aqv. Yie jangx duqv maaih nzunc haiz hnangv jangx ninh mbuo gorngv naaic, mv baac wuov zanc nyei ziangh hoc mbuo kungx bungx dienx taaih hnangv, mv duqv siou jienv waac, mv haih siou waac an mbuo nyei haaix norm dorngx, mv maaih điện thoại, yaac mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ndaaih fai nduov siou waac nyei ndaaih fai oc. Wuov hitv norm ziangh hoc wuov, kungx bungx cuotv daaih nduov radio wuov oc, bungx cuotv daaih muangx hnangv. Yie jangx duqv maaih norm ziangh hoc yie mbuo muangx yiem lungh muonz zanc oc, yie mbuo houh saeng doic, yie mbuo bungx cuotv daaih wuov zanc wuov, mbuo mienh naaic mv gaengh duqv fatv nduov cuotv naaic dienx taaih naaic mbuo mv hiuv, baac yiem wuov Taiv-Guoqv nyei mienh fatv cuotv. Yiem mbuo nyei Lào Cai nyei saengv nyei mienh, ninh mbuo duqv gorngv cuotv naaic mbuo mienh waac naaic gengh oix muangx gorx oc, gengh oix muangx gorx. Muangx ninh mbuo gorngv fienx, gorngv nyungc gorngv nyungc naaic mbuo oix gorx. Mv baac yie mbuo muangx gorx haiz gorngv, wuov mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv taux se gorngv wuov haaix hnoi taux haaix zanc fai haaix norm ziangh hoc fai naaic ninh mbuo gorngv mbuo mv jangx muangx zaic, mv jangx zaic muangx, mv muangx longx fai haaix norm mv bei oc. Gorngv haaix jangx gorngv 2000 hnyangx naaic Ziouv Yesu daaih dorh lungh ndiev mienh cuotv baamh gen aqv. Fai haiz hnangv jangx nziex ninh mbuo gorngv hnangv naaic gorngv nziex mbuo mangc mv buatc hnangv hitv mbuo gorngv nor, mv hiuv duqv taux 2000 hnyangx fai 2000 mbu'ziex hnyangx naaic Ziouv Yesu daaih fai ninh mbuo gorngv hnangv naaic nor mbuo muangx dorngc fai hnangv nor mv bei oc. Liuz yie mbuo muangx haiz naaic gengh nzauh haic, gengh nzauh haic wuov norm ziangh hoc. Nzauh haic mv hiuv duqv taux naaic nor mbuo nyei maengc naaic mbuo mbuo mingh haaix oc. Ninh mbuo gorngv haaix dauh mv sienx dauh naaic daaih daic hnangv ndortv deic nyuoqc hnangv, gengh nzauh oc. Naaiv Baulo gorngv oix bungx waac-maux, bungx waac-maux gorngv taux Ziouv zoux nyei sic. Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic fai Ziouv zoux nqa'haav laai nyei sic, Ziouv Yesu oix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh cuotv naaiv norm baamh gen, dorh mbuo lungh ndiev mienh cuotv norm baamh gen. Ninh daaih nqa'haav laai wuov nzunc, ninh hnangv haaix nor daaih? Hnangv Baulo duqv gorngv jienv yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, ninh gorngv taux, ninh porv mengh taux gorngv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi naaic ninh hnangv haaix nor daaih. Ninh daaih naaic daaih taux hnangv nor mbuo dorh mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh, wuov daic mingh nyei mienh oc, mv zeiz gorngv sienx nyei mienh, sienx nyei mienh caux wuov daic mingh wuov deix caux jienv mv daic ziangh jienv nyei wuov deix wuov, yietc zungv dongh wuov daic mingh wuov deix nangh daaih caux jienv wuov ziangh jienv nyei wuov deix mienh, yietc zungv faaux mingh buangh Ziouv yiem wuov gu'nguaaic ndaamv-lungh, orn mienh nyei hnyouv oc, orn mienh nyei hnyouv. Gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, orn mienh nyei hnyouv, bun mienh haih jorm hnyouv nyei gan longx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo maiv zeiz bungx waac-maux daaih gorngv, yie oix mingh zoux duqv naaiv nyungc, zoux duqv wuov nyungc, daaih tengx yie ganh nyei orv sin. Mbuo zungv liemh mangc mv buatc mbuo nyei maengc oc. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov, liemh mangc mv buatc mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc bungx waac-maux gorngv taux Ziouv zoux nyei sic, gorngv taux Ziouv Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh hnangv haaix nor, gorngv taux Ziouv Yesu setv mueiz nyei hnoi Ziouv Yesu oix daaih dorh mv deix dongh wuov sienx nyei mienh cuotv mingh yiem haaix, mv sienx nyei mienh naaic mingh yiem haaix oc. Liuz laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim daaih, dongh wuov mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv oc. Mbuo gorngv taux horpc zuqc hnangv Yaagorpc gorngv nor, ih hnoi mbuo ziangh jienv yiem naaiv njang hnoi yiem haaix nor, Tin-Hungh, meih bangc kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih njang hnoi aengx maaih maengc nor, duqv mv deix fuqv naaiv hnangv nor oc. Liuz Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih duqv, yaac meih dongh wuov nyei maengc naaic duqv, dongh wuov meih nyei ziangh maengc naaic duqv dongh wuov kuv nyei fuqv oc, duqv kuv nyei sic, kuv nyei za'eix oc, haih bun dongh wuov mienh mangc buatc meih nyei maengc, mangc buatc meih nyei nyungc zeiv daaih dongh wuov mienh haih daaih lorz Tin-Hungh oc. Setv mueiz mbuo haih bun mienh haih daaih zieqv duqv mbuo, mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac haih bun mienh zieqv duqv Ziouv Yesu oc, zieqv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, zieqv duqv njoux en dongh haaix dauh, zieqv duqv Tin-Hungh Zaangc Diex dongh haaix dauh oc. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh. Dongh mbuo sienx nyei mienh, mbuo gorngv nyei waac oc, ninh mbuo mv sienx naaic ninh mbuo oix gorngv haaix nyungc gorngv oc, mv maaih naaiv daaih guen zuqc ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix dauh oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei maengc se yiem haaix, mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor yiem, mbuo nyei maengc se ndongc haaix jaaix oc, fai ndongc haaix zanc oc, fai ndongc haaix nyei faix oc. Ninh nduov mv haih yietc liuz yiem wuov nyungc oc. Mbuo nyei maengc naaiv dangh baav hnangv, hnangv nduov miev nyei biangh, hnangv Yaagorpc gorngv nor, hnangv mouc nor, dangh siou cuotv haaix mv bei mi'aqv oc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc bungx waac-maux gorngv taux Ziouv zoux nyei sic. Ziouv bun yie maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi yie zoux duqv haaix nyungc, njang hnoi Tin-Hungh bun yie aengx maaih maengc nor, aengx zoux jienv mingh oc. Hnangv nor hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv gorngv njiec mbuoqc naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Liuz haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv mbuo aengx nduov mv dungx beic nzuih oc. Mbuo nduov haiz dongh haaix norm dorngx naaic haiz mv zuqc fai Mv bieqc hnyouv nor mbuo gunv naaic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz dangh mbuo daaih faaux nduov, a'jang mbuo baaux jiex daaih wuov diuh nzung wuov oc.